Qansina yachakojkuna, uyariychej kay willakituta, uyarisqaykiman jinataj kay kuskichaykita junt'achiy. Qansina, imaynalla kashankichej? Ñoqaqa kay Sucre llajtapi paqarikorqani. Kay llajtapi mikhunan, takiynin, tusuynin anchata allikawan. Ñoqaqa San Juanillo yachaywasipi yachakorqani, jinaspataj kuraj yachaywasipi qhelqeripaj yachakorqani. Kunan kunanqa Chocolates para Ti empresa nisqapi llank'ani. Sapa killataj 4250ta junt'awanku. Ñoqaypataqa Mario Mamani Coro sutiy. Ñoqaqa 1985pi paqarikorqani. Ña kinsa wataña sawarakusqay kashan. Uj wawayojña kani, paypataqa Pedro sutin. Warmiypatataj Isabel sutin. Ñoqaykoqa destacamento puriypi tiyakuyku. Seq'eteriypata yupaynenqa qanchis, uj, iskay, phishqa, tawa, muyitu, phishqa, iskay kashan. Kayllata willarikuyta munasharqani, askhamalla.